Nya alai, aku RTC datai baru deka nusi kitai ensera orang di Panggau Libau Lendat Dibiau Jilai Isang. Aku deka niu ke ensera orang di Seleku Munju Rinding Rengiang. Aku deka bekana ke ensera orang di Nanga Wong Nungga Kupan Naga Bisa Nyawa Enda Lah Tipang. Oh, tu aku datai mega baru merindang kita bala peninga deka ngerintaika pengawa orang Tinting Panjai Burai Tangai Jembai Kelekuyang. Nya alai, enda aku mudah layu ilang laya laban semengat aku udah dikurung manang kemara dalam benda menaga bujang. Unda maku luya ilang lesi laban semengat aku udah disimpan manang menani dalam guchi chelum ngelemang. Tu aku datai baru ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Iya, tabi peninga mayuh begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Nya iya RTC datai baru merindang kitai kena ke ujung minggu tu uhh sembilan ari bulan 11 taun 2024. Ka nganjung aku tadi menyadi tengah hari udah tengah hari tang meh hari enda entu manah. Heh. Anai irau. Heh. Dulu tadi dua tusun nganjung aku tusun 42 tusun 43. Tu tusun 44. Uhh bisi endar kena kitai belemai ni kena kitai beperindang degwai ku ngematuk kediri menyadi au. Batuk minta pemendar. Aha nya iya ngam agi testing nyawa testing nyawa. Okey deh. Bah aram kitai mendingka tusun ke 44 ke sekali tu. Nyadi ba ujung tusun 43 aku ngeleka ke sentang Keling tadi iya ke bediri lalu ditunda bala bukai. Semina da uncha enggau unching da menyadi. Iya ke enda megai tajau diri empu laban seduai dua nya tadi din duai dua nya meketut tisi mua pintu. Ha ga udah desipak lalu siku mega udah ditetanggung dipangka ke Raja Labung. Oh bediri di sida tu tadi nya mekeling. Iya lalu buka nyadi segabung benda nya. Tajau ke penuh gasak kai tuak. Jalai lebuh keling ke ngerebak ke rangkup tajau nya tadi pia mega Laja lalu mua. Iya mega lalu ngerebak ke enggi iya. Nyadi Bungai Nuing ka penda menyadi nadai utai agi. Iya ke bediri nya tadi laban ke enggai nyadi nyintak duku nadai utai ke dipegai nadai duku ke dibai. Tau bediri meh iya. Tama anggam digenggam ke iya. Baka nya mega enggi nyabur sebayan maya tu. Enggai iya enda dikerebak ke enggi nyabur sebayan. Enggi ayur mega benunda apai mega baka nya. Ha. Dia deh pengayau orang enggi iya lalu nyemak enggi diri empu. Meda keling ke ngerebak ke tudung tajau nya tadi rangkup nya enggi iya mega baka nya. Enggi nyandau batu ilau mega gaga baka nya enggi ayur mega sama. Nya alai keling tu tadi iya ngingat ke jaku diri empu enti iya manjung tentu orang da sepiak bukit da seberai rumah ngesah utai ke baka nya. Buji tadi Bungai Nuing manjung menyadi nya alai kitai ngenang ka nya begetu ku iya. Ka pe kitai enda ngelimpang ke dulu ngagai sida Bujang Lang au aaa anai irau lama laun sigi ngi kitai. Lebuh maya Bungai Nuing ke manjung iya ke ka ngirup ai tuak nya tadi dedinga sida Bujang Lang ari seberai rumah. Nya alai lalu ngerara ajung Raja Burung munyi tu jaku iya ngagai Bujang Lang. Aya. Nya panjung. Em, panjung aki nya. Ukai panjung orang bukai. Baka ni ko tu? Pia ko Ajung. Nyadi bala bukai ke tisi nya sida iya meratika Lang Layung, Bujang Langgai Tajai berunding. Nya meh Bujang Lang lalu nyaut laban maya tu semina Aaa nyambar menau lelang ke begulai enggau rumping aja udah kili orang bukai agi bedau magang-magang dulu dia nyengkaum tubuh 100 iku bala sedadu ari menua Raja Geruna. Simpai ruma mega bisi dia. Nya alai sida lalu musin ke mua diri empu ngelawa Bujang Lang laban sida enda tau nyempelah ari siku nya nya ke dikarap ke udah padu ke nyabur sebayan. Nya alai Bujang Lang ke merati ke utai munyi nya nya ngingat ke semina panjung keling aja baru sida iya tau nyerarai ngagai pengawa orang rumah panjai. Enti keling empai manjung anang beguai. Anang dulu ngatur pengawa diri empu enda nitih ke sebekat enggau semaya. Nya alai Bujang Lang ke nadai nemu kelai nya tadi panjung Bungai Nuing. Dia daya tadi lalu bejaku munyi tu. Ukai tanda kitai tau nyerang numbang ke menua dulu panjung nya kitai enda nemu laban semina panjung aki kita. Nya utai kena tau enda dinga nya tanda iya tiga kali panjung aki kita. Tu anang ketiga sekali bedau dinga. Pia ku Bujang Lang nyaut Ajung Raja Burung. Dia da Ajung lalu bejaku enti baka nya iya ngabas dulu aku nerebai kediri empu. Nadai nganti lama dia da Ajung Raja Burung iya mega lalu nerebai kediri empu menyadi. Sekira ke ka matau palan menua munsuh. Nyadi Lang Layung maya tu iya mega lalu angkat nerebai ke diri empu ke kelik burung menaul nerebai ke diri empu pia mega Bujang Langgai Tajai. Tiga iku sida iya sama bela nerebai ke diri empu ari tuchung bukit di seberai. Nya alai betangkan-tangkan burung nya tadi ke nerebai ke diri empu. Nya meh bala jejaga kuta menua meda burung tiga iku ke engkebap ari bukit sepiak. Nyu bela ngerara sida iya. Apo besai amat burung al. Sumpit enggau sumpit enggau burung nya besai endar. Nya kenyalang ari mua. Betengah nya puu pia ku sida iya enda kala meda burung menaul ngemesai nya. Dinga munyi ga menyadi au aha. Ada ngaka ari seberai tajai burung tajai. Ke deka disumpit sida iya apu nyin besai monggal burung tajai tiga iku betangkan-tangkan. Pia deka jaku ke ka disumpit sida iya hari baru. Huh. Nya alai bala jejaga dekuta pintu menua Raja Labung ke tekenyit nya meh sida ke nyu tachuh chapuh mememagang sida iya de tengah laman orang ke belah jalai pendai berati ke burung tiga iku nyelai endar maya tu. Nya alai ngenang ke nya tadi, dia deh siku ari jejaga pintu kuta menua Raja Labung. Iya lalu belanda napat ke rumah panjai ka bepadah. Lebuh ke datai da tanju, laban tanju ke nyu singit sepiak udah ke nenjun sida Bungai Nuing. Dia dia tadi lalu niki. Tang lebuh ke datai da tanju nyu enda nyadi iya ka nyebut utai ke macham-macham peninga. Laban iya maya tu tepeda ke Raja Labung iya ke nyangkam mua uncha ne, iya ke nangkap uncha ke nempalung ke iya ke tisi ngagai tisi dinding. Nya iya kena tepadah ke utai agi baka nya ko reti iya tu cherita ke ba luar nya menyadi ukai ke ari dalam rumah. Nya alai lebuh kitai ke ngenang nya uhh nyunda nyadi siku nya nyebut utai iya lalu nikal baru. Nya alai sida tiga tubuh uhh tiga tubuh tiga nya tadi ke nyadi burung ba tu kayau burung nyadi nya ku munyi nya. Ke nguji meratika semua utai ari atas rumah panjai nadai meda utai ke nyelai. Nadai meda orang betachah di tengah laman nadai ninga Nama nya tadi pantap duku nadai. Nadai ninga orang bukai ke manjung ke bukai nya tadi madah kediri empu pedis nadai. Nya alai ari jauh mega nyambar ukai menyambar nama nya tadi Ajung Raja Burung bisi meda nyambar enggau Lelang ke begulai enggau Rumping seduai agi bejalai nengah tinting muar sepiak nyin empai labuh ngagai genting. Nya alai sida tiga tadi ke merati ke utai Lang Layung uhh. Ajung Raja Burung begulai enggau Bujang Langgai Tajai. Nadai utai ke ngasuh nama nya tadi. Aa nadai ngasuh utai ke tusah meh nya. Reti nya empai pengawa nya. Sida tiga lalu mulai ke diri empu. Lesap nyuruk remang. Huh. Jalai lebuh datai da bukit nya baru sida tiga madah empai bisi kelai tauka tanda tau betachah. Hari tu baru tengah hari raya. Pia ku jaku. Tang menda mukai-mukai da ajung Raja Burung. Iya lalu bejaku enggau Bujang Lang. Bisi aku meda adik aku nyambar begulai enggau Rumping seduai iya. Enda jauh ari seduai ke nitih niti tinting nya bisi genting baruh nyin. Aku meda bala orang tang enda nemu bayak ke nya munsuh tauka ukai. Tebenung berasap sepiak nyin bisi ngaga langkau pemansuh orang. Tak aku enda nemu ni pemai penyampau tubuh laban kenda ditung aku. Pia ku Ajong Raja Burung madah ke ngagai Bujang Lang pejalai seduai dua nya deka besatup enggau orang bukai. Haa ingat kita peninga. Laban nyambar menaul lelang ke begulai enggau rumping seduai enda ngili ai, seduai enda nyemerai, seduai enda niti jalai nya kili kia ka. Tang seduai iya melit jalai seduai iya laban hari agi tubah endar. Baka ni ku tu menyadi kitai ngenang seduai dua nya dulu tauka ngenang bala sida orang Panggau ke atas nya. Em, tang pelaba aku. Bah nya munyi ke aku dua-dua nya benung benung tak benung tau ditusi aku nyadi sama bela ngerindu ke ati kitai kelebih agi enggi nama nyambar enggau lelang ke begulai enggau rumping tu lama kitai enda ninga rumping. Pia mega kitai ka ninga sida tu ke ngirup ah kitai ngerintai ke ngirup nya dulu au. Nya alai, dikenang kitai ke sida ke terumah panjai. Laban orang ke indu ke udah nanah ke ngagai sida Keling. Kelebih agi bini Raja Labung empu Raja Labung maya tu menyadi meda bini iya nanah ke bala orang ari Raja Geruna. Haa. Nya alai, bala sida ke megai nya tadi dia deh Keling. Enda banting ati, nadai nangi tunggal. Ka ke nama ba tajau aku tu sigi tekena nakal sida babi samanuk da baruh rumah. Ukai utai dempa sida iya nya unggal. Nadai patut bangat bisi ipuh, bisi rachun, bisi tubai semua utai tu ditu. Nya mekeling iya nanggung tajau nya tadi. Tak ada dirup iya ai tuak da tajau. Apuu. Nyunan nemu ku agi penginggar ai tuak ke mansa batar kung iya. Enti orang ke nemu ngerintai ke jaku panjai menyadi tederintai ke orang panjai kena orang nama nya kena orang nyagu ke chara ai nya guchur nya bar kung keling. Tang aku ditu ukai aku ka ngerintas ke nyampat baka nya aja. Laban mayuh agi utai ke dikenang ila menyadi au aku ngatur jaku ke baka nya. Enda ga aku landik tang ulih ti maya aku ke nyedia ke diri empu. Nya alai udah ngi keling nya tadi nyadi tangkan ke ngi laja le mua. Nya alai guchur ai ke dirup seduai iya enda nemu ku puu nyu munyi ke duju teruju bah tunggal ari ulu ai. Inggar endar didinga. Nya bala orang ke ari tisi. Meratika seduai ke benung ngirup ai tuak ke ba tajau. Enda nganti lama enggi pungga mega baka nya lalu tuntum iya. Dinga enda nemu ku agi. Munyi ke teruntuh ketinggang ujan labuh. Nya. Sida tiga ari menua Panggau Libau semina ngi Bungai Nuing aja nadai. Enda puas ati ga Bungai Nuing menyadi laban iya ke udah pedis ati. Tu ke ngasuh iya tu tadi terlalu nanggung ngambi enggi pungga. Udah ngal bagi tua pia deka jaku. Lalu dirup gia udah enggi punga. Ke setengah dirup. Bungai Nuing ngirup. Enggi ayur mega bekenya lalu dirup pia mega enggi nyandau batu ilau lalu dirup enggi pengayau ranggi lalu dirup tang enggi nyabur sebayan menyadi enda dirup iya. Ha bedau nyabur sebayan. Nyadi ngunchang unching dua igi nya ke agi bediri dia depeda depungga enggau Bungai Nuing enda puas ati ketegal meda tajau dua igi ke agi bedau. Tang seduai iya ditegu nyabur sebayan. La ke dulu agi enda ibuh. Nya alai tembu Keling ke ngirup tembu mega Laja ngirup. Tembu mega Bungai Nuih enggau enggau Pungga pia mega tembu enggi Ayur ke udah ngirup nya kenu ku ensera. Enggi Nyandau Batu Ilau enggi Pengayau Ranggi ke ngirup. Dia deh jaku Keling ke disebut iya. Dua igi tajau nya nama nya galau ke nya. Dia nyabur sebayan nyaut. Galau. Nadai ngawa. Laban nya segi agih enggi seduai dua nya. Enggi Junau semalau lemai mega udah dirup iya. Nya gagih enggi Uncha enggau Unching dah ngambi sama ngasai ke iya. Tang menyadi peninga semua. Endang tak betul-betul maya nya tengah hari nampun pala enda tak betul-betul endar hari kelalu beribut dinga lalu beguntur. Enda mukai-mukai semua bala sida ke ngirup ai iya ke ba tajau. Em. Dia deh. Sida nya tadi tak lalu nuduk kediri empu. Peda keling lalu garing-garing. Rebah da keling pia mega rebah ga laja, rebah ga bungai nuing rebah ga pungga. Udah nya da peda ayur mega rebah. Enda lama udah nya pengayau ranggi rebah. Udah nya junau semalau lemai mega rebah. Enda lama udah nya mega menyadi da peda nyandau batu ilau iya mega rebah ngali kediri empu. Nya. Semina tiga igi tajau ke agi bedau enggi emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Lalu enggi uncha enggau unching tang seduai dua nya udah pedis demua pintu maya tu. Huh akai dai nama utai ke nyadi menyadi. Huh. Tang orang Panggau Libau anang kitai irau menyadi. Utai tu kitai enda nemu keling tu orang ke bisi ajih tang ka tu chara kitai enda nemu. Au anang irau semua utai udah dikerunding ke keling memagang. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku ninggal ngeleka kita menyadi. Diatu emparan nyebur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Iya megai tajau diri empu kumbas berap iya kenyu segala-gala tajau nya. Semua mata malik magang-magang ngagai emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Huh. Enggi simpai jantau ah, simpai jantau enda disebut kitai menyadi aku minta ampun kadang-kadang tinggal. Enggi iya mega udah ngerebah kediri empu simpai jantau. Tiga iku aja agi bedau ngeleda dia tang dua iku udah pedis unching uncha diatu tinggal kah iya ba siri danji Panggau Libau ke empu siri danji Panggau Libau empu uchu kemping padi bujang belimbing besi agi bediri iya enda sebaka enggau orang iya meh tanah di menua Panggau Libau nya alai peninga. Emparan nyebur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Iya bediri degi-degi. Mata iya malik ngagai semua orang, baik ke indu tauka lelaki. Sebedau iya ngirup ai ba tajau nya, dia da emparan nyabur sebayan anak Junau semalau lemai uchu kemping padi bujang belimbing besi. Iya lalu bejaku. Munyi tu jaku iya. Bala di menua Raja Labung. Dulu aku udah bejaku tak semampai betandu jaku kami ari menua Raja Geruna. Baik ke kami enti kami dulu nguti kita nitih ke semaya aku di kaki tangga, dia kami deka nitih ke chara kita. Tunggu tauka ukum semua utai kami deka ngisi nitih ke chara menua kita. Tang, ba mua kita bala mayuh ditu meh kitai udah beratika. Kami ari menua Raja Geruna enda nguti kita dulu, enda nundi kita dulu. Tang diatu, ba mua bala kita nya bayakka anak mit ke benung dipegai kita duduk nya. Kita bala anak bala uchu ke ingatka, kita ke benung dikerendut indai kita ke diatu. Engka kita enda nemu reti tang kingatka jaku nyabur sebayan enda nemu mati. Kita di menua tu ke dulu mungkal nanjal bala kami, ke dulu nyintak duku ba mua bala kami, ke dulu naruh pengaruh, ke dulu mantaika semua utai ngipuh ngerachun bala kami. Nya alai aku tu kedudi. Enggai ke kumbai kita enda, enggai ke kumbai kita enggai. Palik kitu ke Raja Labung. Tu aku. Enda ibuh sebut kai tu Raja Labung. Enda meh aku nangi, enda meh aku takut. Nya menjabur sebayan menyadi adan sagu ke tajau nya. Nya alai tajuk tajau nya tadi ke tanggung ke iya. Tari burit tajau nya menyadi. Tertepu ke ba lubang nyawa iya empu. Amat enda bula. Enda bula semua orang meda utai ke chukup nyelai amat, chukup nyelai amat. Nyabur sebayan nelan tajau nya menyadi. Nyawa nyabur sebayan amat nyu baka nyawa nabau. Depeda sida iya diperangap ke nyabur sebayan chukup berantu. Maya tu. Nya. Atai mutai nyu nyeregu bulu pegu bala sida ke di menua nya meda mensia ke chukup berantu baka nya. Ha. Huh. Nya melebuh iya ke nelan nya tadi. Te semalik mata orang ke meda. Peda tajau nadai agi ba jari iya. Nyu enggau kerubung-kerubung nya munyi ku iya, ai semua telan nyabur sebayan. Pu antu mensia tu engka munyi nya jaku orang menyadi au nya alai ku ngeleka kita enggi nyabur sebayan enda dirup iya ai tang enggau taja tajau ditelan iya. Huh minta seput dulu enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi peninga semua. Mupuk dulu aku. Terima kasih.